pena anthu a DPP mmazitenga wochenjera, mmazitenga madolo, mmazitenga mashasha. Akuluakulu ananena kuti mawu msamathe. Mukaona chinthu chikuchitika chabwino kapena cholakwika, dekhani khalani oweruza wabwino. Zaka zapita apita Mutharika ali pa udindo ananena kuti kumpoto atumbuka, DPP singaluze popanda atumbuka. DPP singaluze zisankho popanda atumbuka. Makadeti akangozuka kunyoza atumbuka kuti atumbuka si mtundu ofunika muphedwe paziko pano simukufunikira iyayi. Amene wowo amavalikidwa nyota nthawi imeneyoyo kuti ndi anthu ofunikira, anyamata oteteza chipani, oteteza mtsogoleri. Malo mobwera kuwazuzula. Lero apita Mutharika ndi timu ya DPP muli kumpoto kukasaka mavoti. Lero lino apita Mutharika ndi a DPP muli mapazi poto kumpoto kukasaka mavoti. Atumbuka omwe aja mmanena kuti Dead North, mpoto yakufa, ndi kumene muli lero kukasaka mavoti. Kodi anthu a DPP mmava bwanji mukamaona mitembo ya anthu okwana 21 amene munawombera ndi mfuti muzina loti ndi atumbuka? Ino muli konko kumakafuna anawo anthu amene aja akuvotereni. A DPP mukuva bwanji kumapanga kampeni kwa makolo amene ana awo anawomberedwa munawombera 2011 kwawombera ndi mfuti muzina loti ndi atumbuka? Munayima pachulu kunena kuti atumbuka si anthu ofunikira ku Malawi, komanso popanda atumbuka DPP singaluzi. Lero lino DPP ili ku opposition ikuchita kugwadirira mafumu kumpoto, kugwada kupapata kuti tivotereni. Muli mapazi poto mapazi oloza kumbuyo ngati amajoti kufuna atumbuka kupaseni voti. Chikhalireni atumbuka munawatukwana munawanyoza. Kodi mukuona ngati atumbuka tinayiwala? Kapena mabwera kuzatipukuta misozi ya anthu amene munawombera 21 kumzuzu. Kunali mademo kumzuzu, kunali mademo oopsa ku Lilongwe, kunali mademo oopsa ku Blantyre, kunali mademo oopsa ku Mangochi, kunali mademo oopsa ku Zomba. Koma munatuma apolisi kuchoka ku Blantyre kuti kaombereni anthu kumpoto, atumbuka kaombereni. Lero lino mwapeza kumene kwatonga. Mukamava mzuzu muziwe kuti kumeneko ndi kwatonga. Muziwe kuti kumeneko ndi kwatumbuka. Muziwe kuti kumeneko ndi kwa ngoni. Omwe anawo munawombera munawapha. Omwe pazana paja munayima pachulu kunena kuti atumbuka popanda atumbuka DPP singaluzi. Lero muli mapazi poto kumene kumajeketo okuzuka kupanga kampeni kufuna voti ya mtumbuka. Kodi mmutu mwanu mmayenda anthu a DPP? Mzanga iweyo ngati ukuziwa kuti ineyo sine kadeti, audio imene izigawa magulupu zigawani magulupu ena amene muli momo zigawani. Chifukwa kadeti akaiona audio ngati amayiphwisira kuti ena asaivelenso, kuti ena asaseguke m'maso, kuti ena asaziwe. Ndiye iweyo ngati umaziwa kuti ineyo si kadeti, ine maso wanga ali pa Malawi, tangotenga audio imene itamagawa magulu kuti kadeti azipsa mtima. Chifukwa kadeti kwake ndi kupha, kuba ndi kuononga. Anthu a DPP munataya chizimba. Munalakwa pambuyo paja kuponya bomba kuchipani ndi kuyamba kuphulisa zanu kumabalalisa anthu. Munambalalisa kondwani na nkhumwa.
mulomwe mzanu lero kondwani na nkhumwe ali ndi chipani ali ndi gulu. Kodi inu simuziwa kuti munthu amene uja nayenso akhala ndi mavoti? Munamthamangisa Chilima ku chipani, kumthamangisa Chilima ngati galu. Lero UTM ili ndi gulu. Kodi simuziwa kuti anthu amene aja ndi amene anachoka ku DPP? Munampanga chibongo atupere muluzi kufuna kupha UDF, kuipha UDF. Lero atupere muluzi wachangamuka kuti no, ineyo chimene ndikuziwa UDF ndi ya moyo, ndipo UDF ndi kholo la DPP. Lero UDF nayo ili ndi anthu ochuluka. Kodi simukuziwa kuti anthu amene aja ndi amene achokeranso ku DPP? Ndiye inuyo mukamawerengera kuti zisankho muwina, mavoti anu okhawa akachoka kuti amene akakuwiriseni. Kodi samu imene mmapanga inuyo anthu a DPP masamu wake ndi ati? Olemba mazi. Zisankho za 26 zisankho zimene tiponye pa 16 September sitikaponyera chifundo. Sitikaponyera chifundo kuti awa akula tamvere chisoni tikukamenya kumutu tukapha. Wina alira pa 16 pano, wina akomoka. Wina amwalira masiku akasanakwani chifukwa anthu sitikavotera chifundo. Koma tikavotera kuti chitukuko chipitirire. Malangizo wanga kwa anthu achisilamu ndikuuzeni. Malangizo wanga kwa anthu achisilamu muvesese. Muziko la Malawi anthu timaoneka ngati timakondana koma chikondi mulibe. Anthu a DPP anatinyoza ife atumbuka. Sitikukufunani. Ifeso atumbuka lero tikuuzeni tampokererani kuno kumpoto. You are welcome here in the north side. You are welcome here in north side. Koma chimene tikufuna tikuuzeni ife atumbuka sitima iwala. Ndipo tikakulangani tikamenya kumutu pa 16 September pano. DPP uzazi wasu kuti anthu akumpoto unalakira chachikulu pa 16 pano. Ndipo mukamationa tikamabwera ku misonkhano yanu timangofuna tikaone kuthanzirano, tikaone vakathanzirano lili mbuni thanzirino vamdala. Ndikuuzeni azanga achiyawo, azanga achisilamu. Mmasukulu mwana anu ndikale anayamba kunyozedwa. Mmasukulu mundikale ananu anayamba kupangidwa chipongwe kumakana kuphwanyiridwa ufulu kuti azivala mahijabu ku skulu. Kuti asilamu mukhale ndi masukulu anu, voterani atupere muluzi. Kuti asilamu masukulu anu akhalepo, kuti mukhale nanu masukulu anu ngati mene inapangira Anglican, ngati mene ilili ya Roma, ngati ilili Seventh Day, kuti mukhale ndi zipatala zanu nanu kuti tiziona kuti kumpoto kuli zipatala za chisilamu. Ife akhristu nafe tizipita ku zipatala zanu, voterani atupere. Ana anu azipita ku skulu zanu kuti azikhala ndi ufulu. Ana ena achikhristu azingopita kuja kuphunzira koso. Umene wowo ndeti mati ufulu. Chifukwa awawo asamakukondani anthu, asamakukondani kuti zonse amakuponderezani, amawapondereza ana anu kumathamangisa ku skulu ngati agalu. Voterani atupere asilamu, mtukuleni m'bale wanu, mtukuleni munthu wanu uyu kuti asilamu muzakhaleso ndi masukulu wanu. Chifukwa ananu kusukula kulandira ukapolo. Ifeyo tikufuna tilange toka kumpoto kuno DPP tilange toka ife. Munali ndine Mr. Bula. Awa ndi ma fact, no reverse. Amene wotu anali Mr. Bula pano pa Nyasa Voice Box kulankhula mwachizolowezi modana ndi chipani cha Democratic Progressive DPP kuwauza kuti pa 16 September pano wina alira. Ndiye mazimvera nokha Malawi timati musinachoke chonde mutuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box.